Чаваш Республикин патшалық қана жүнде Шамбрықсен парламентіне аталандарас еневе семинар ертірі. Семинара патшалық канашын дердюзе Альбина Егорова, Республика парламентин депутаты зем, патшалық канашын шумынче Шамрыксен палатын пайдашы зем, район зенде Шамрыксен прилежевы зем, хастар зем худшынчеш. Чилай районда Шамрык парламент шуки пожырхандар не білдерді канашылыва ұштымай патшалық канашын депутаты Вячеслав Рафинов. Хышпыр районда бұрбулзанда бізен еже көрінмасть, шуғышне тасыры был. Патшалық канашын шумынче Шамрыксен палаты пинде 1924 жылдан башлейді. Был чирин виші жинден дырайды. Везен день вище же патшалах канажен депутат зем был на май закон кларма пужару добур. Шамрыксен хастарлых не юстерме патшалах канажа терле конкурс иртереть. Везен день бери ман буласлах чавашенре конкурс вище мышчул иртеть.